Bia kɛ mal kɛ Nath Vision TV, gua̱th in lɔ kɔn ka liŋ thin, go̱o̱rä bia run pal piny kɛ liɛŋdɛ ko kɛn go̱o̱rä jɛn channel an lɔ kɔn lär kɔn lɔ kɔn ka liŋ thin. Mi ji̱ ram mi new kɛn channel mɛn go̱o̱rä bi subscribe. Kiɛ bi jɛ share kɛ ni tit kɔkiɛn kɛɛl ko jɛ la kura support kä kɔn ku, bia channel mɛn bia jɛ support. Kulɔ wä nhiam ko bä kɔn luäk kɛ ti ŋuan tin ga go̱o̱rä go̱o̱r kɔn kɛ. Min go̱o̱rä bɛ kɔn wanɛ mɛ kiɛ go̱o̱rä bä lat kɔn line wanɛ mɛ ni kɛ kui̱ kɛ min ci tuɔɔk kiɛ breaking news in go̱o̱rä nɔŋ yɛ. Ɛ min ci tuɔɔk kä Upper Nile State, kɛ kui̱ governor duŋ Upper Nile State. Go̱o̱rä bä yɛ nɔŋ mi tɔt thin wanɛ mɛ ni, kɛ min ci tuɔɔk thin kä Upper Nile State. Ɛnɔnɔ. Kɛ go̱o̱rä bia jɛ liŋ, kä bia rɔ du liŋ kɛ pal. Min go̱o̱rä wath thin ŋua̱ jɛnɛ, kɔŋ. Min go̱o̱rä wath thin ŋua̱ jɛnɛ, kɔŋ.